Kaon kita guys, makaon. Yan guys oh. Guys oh, yung kanos. May pichay. Oh. So tada ko pang sila oh. Prito. Limunanta na guys oh. Silam siguro kene guys. Matamis-tamis. Shoutout kayo sa mga naure sila kamaw. Guys, oh. Ito guys, mapla ko sa ano, balde ko guys. Takop yung balde. Ito ang kasabaw. Banggo guys, paborito ka guys oh. Mainit. Mainit pa guys oh. Ah, guys. Ulo ng kanaos. Ano yung English yung kanas boy? Squid. Sweet. Guys, sabawan ta guys para masilam guys. Ay, kung itom kan sabaw guys. Kinangan mi pano guys ning ano, tama. Anta. Anta, sabi sa lipata. Okay guys, makain muna ako guys. Kasunod naman na video. Follow nyo lang ang YouTube me, Buhay Probinsya TV.